Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem nyang mulia, saleuem seujahteura keu bandum bansa Aceh nyang na di lam nanggroe maupun di luwa nanggroe. Pada keuseumpatan uroe nyoe, geutanyoe akan hadapi masalah nyang cukup besar di Aceh. Teuhadapi deungon peunjajahan nyang di ateueh bumoe bansa Aceh, nyang dikhianat dari thon 1976 sampoe uroe nyoe, tanyoe ureuëng Aceh mantong dikhianat, dikhianat deungon undang-undang dan dikhianat deungon ekonomi. Maka lôn harab keu bandum bansa Aceh, nibak keuseumpatan uroe nyoe, nyoe kheueh bendera bintang bulan, bendera geutanyoe ureuëng Aceh. Maka bék seugan-seugan geutanyoe uroe nyoe untuk tapeuék. Jadi nyoe kheueh contoh-contoh ureuëng Aceh nyang beudarah Aceh mantong seutia keu peujuangan, mantong seutia keu bendera bintang buleuen nyang keuneubah indatu geutanyoe dan keuneubah ayah-ayah geutanyoe jameun. Maka nyang bék neupeutuwoe nyoe kheueh bendera bintang buleuen nyoe. Nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang lagée nyoe nyang beurani untuk kibarkan bendera Aceh, untuk kibarkan bendera nanggroe Aceh Darussalam. Ureuëng-ureuëng laén nyang ka na pangkat dan jabatan uroe nyoe ka geusuan, hana beurani lé untuk mengibarkan bendera droe teuh. Maka uroe nyoe nyang ka na pangkat dan jabatan ka beurani untuk kibarkan bendera gob. Padahai bendera droe teuh na. Hak droe teuh na geutanyoe ureuëng Aceh. Pakon na ata droe taböh tacok ata gob. Nyoe nyang peureulée neureunungkan. Nyoe kheueh sosok nyang beurani untuk kibar bendera Aceh dikeue rumoh. Dan na kheueh ureuëng Aceh linto, intat linto barô. Nyoe pakék bendera bintang buleuen. Nyoe beujeuet cok peungalaman deungon ureuëng Aceh nyang bagi-bagi ureuëng Aceh nyang laén. Watée intat linto, neukibar bendera bintang buleuen. Watée neupeutreun aneuëk, neuhajat aneuëk, neukibar bendera bintang buleuen, supaya na jiteupeue Aceh nyoe mantong na bansa Aceh nyang seutia keupada peujuangan Aceh. Nyang keu nyoe lôn peusan keupada ureuëng droe mandum, seumoga beujeuet keu manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.